Аиҳабыра реилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит арратә ҽеизгарақәа раан арратә маҵзура ашҟа ауааԥсыра рнаԥхьара азы аԥҟара. Иара убасгьы аиҳабыра реилазаара аҳаҭыртә шәҟәы азы аԥҟара шьақәырӷәӷәан. Уаанӡа уи аҩыза ашәҟәы ыҟаӡамызт аиҳабыра реилазаараҿы. Аҳаҭыртә шәҟәы ранашьахоит аиҳабыра рыхьӡала зусура аҟны зҽалызкаауа ауааԥсыра. Аиҳабыра рықәҵарала Аԥсны иахьаҵанакуа агәаларшәагатә дыргақәа рзы аусутә гәыԥ еиҿкаан. Иара убасгьы ишьақәырӷәӷәан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонд ахеилак аилазаара ҿыц. Аилатәараҿы иалацәажәоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҭыжьымҭа 2019 шықәса рзы иҭнажьран иҟоу асахьаркыратә литература азҵаара. 420 кьыԥхь бӷьыц аҭыжьра усҟак имариаӡам, ахарџьгьы рацәаны иацуп, аџьабаагьы рацәаны иацуп. Иааидкыланы 40-45 шәҟәы есышықәса иҭҳажьуеит, шамахамзар ԥсышәала, насгьы урысшәала еиҭаганы иҳамоу аҩымҭақәа. Сынтәала ҵыԥх ишыҟаз иаанхеит, уи егьиашазар ҟалап, избанзар, шамахамзар, аҳәынҭқар иазунажьуа ари аус азыҳәан аҳәынҭқар иазунажьуа ахарџь, шамахамзар, абри аплан анагӡаразы иҳазхоит. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит ари азҵааразы аԥҟара. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиаразы хықәкылатәи аҳәынҭқарратә программа апроект иалацәажәеит аилатәараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада 25 амза азыҳәаны ҳазҭоу идикылеит адҵа Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиара азыҳәаны. Ҳара иҳадаҳкылеит 2007 шықәса азыҳәаны Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан. Уи инақәыршәаны, иахьа аӡәы иҳәар ҟалоит, апрограммақәа ирацәаҩны иҳадаҳкылахьеит. Зныкымкәа ҩышықәса, хышықәса, хәышықәса инеиуа апрограммақәа ҳадаҳкылеит, аха аҟәрышь аҟамзаара иахҟьаны аус амуӡеит ҳәа. Араҟа хәыҷык, маҷк исырҽеир сҭахуп, зегьы еилышәкаарц сҭахуп. Ҳаԥхьаҟатәи аус са издысҳәало, ҳҳәынҭқарра абри азакәан аус аурц азыҳәан. Ара ҳәынҭқарратә бызшәа заҵәык акәым аус зуша. Ара азакәан, амассатә информациақәа рхархәагақәа рзакәан ыҟоуп, хазы аӡыргара азакәан ыҟоуп, ареклама азакәанқәа ыҟоуп, хазы абызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан ыҟоуп, рызегьы абри азакәанқәа аус рурц азыҳәаны иаҭахуп даҽакала азнеира. Ҳшазнеиуа аԥхьаҟа иҟаҳҵақәаз апрограммақәа рнаҩс иҟаҳҵаша даараӡа ирацәаны иҟоуп. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит апрограмма анагӡаразы акомиссиа аилазаара, 2020 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәан апроект аус адулара азҵаара иалацәажәеит аилатәараҿы. Иалацәажәан ишьақәдырӷәӷәеит аҭыԥантәи аусбарҭақәа ирымоу арезервтә фонд аихшашьазы аԥҟара. Аминистрцәа реилазаара ақәҵарала ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ дҟаҵан Дмитри Ҳагәышь. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.